Шупашкарта раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне 39 яка пӑрлӑ вырӑн тата йӗлтӗрпе ярӑнмалли 14 ҫул хатӗрлесе ҫитермелле. Кун пирки паян хула администрацийӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чи хӗрӳ калаҫу вара, паллах, транспорт реформипе ҫыхӑннӑ ыйту тавра пулчӗ. Аса илтерер, иртнӗ шӑматкун тӗп хулара автобуссем ҫӗнӗлле ҫӳреме пуҫларӗҫ. Канашлуран Алина Сусметова хыпарлать. Канмалли кунсенче хула урамӗсенче ЛиАЗ, МАЗ, ПАЗ автобуссем чупма пуҫларӗҫ. Раштав уйӑхӗнчен 14 маршрут хӑйсен ҫулне улӑштарчӗ. Унсӑр пуҫне хула ертӳлӗхӗ 16 маршрута чакарчӗ. Ҫӗнӗлӗх мӗнле вӑя кӗнине 40 ҫын вырӑна ҫитсе тишкерсе тӑрать. Ҫак тапхӑрта транспорт мӗнле ҫӳрени пирки ыйтӑм та ирттернӗ. Унта хутшӑннӑ 554 ҫынран 28 проценчӗ транспорт реформи питӗ лайӑххине каланӑ. 127 ҫын ҫӗнӗ йӗрке йывӑрлӑх кӑларса тӑратнине палӑртнӑ. Ыттисем нимӗнле улшӑну та туйман. Хула урамӗсенче вӑл е ку транспорт мӗнле чупни ҫинчен волонтерсем халӑха пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫынсем 15-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобуса темӗнччен кӗтме тивнӗ. Паян ку ыйтӑва уҫӑмлатнӑ. 14 автобус чупать халӗ ку маршрутпа. Сад микрорайона ҫӳрекен 2-мӗш тата 3-мӗш маршрутсенче вӑхӑта пӑхӑнмаҫҫӗ. 2-мӗш маршрутпа ПАЗ автобуссем ҫӳреҫҫӗ. Анчах та ҫакӑ ҫителӗксӗр иккен. Кунта хушӑран пысӑк автобус ямаллине палӑртрӗҫ хула администрацийӗнче. Ҫавӑн пекех 10, 15, 22-мӗш маршрутсенче палӑртнӑ вӑхӑтра чарӑнусенче автобуссем курма ҫук. Кӑнтӑр тата ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районсенче вӑрттӑн ҫӳрекен маршруткӑсем халӑха турттарма пуҫланӑ. Эрне вӗҫӗччен пур ҫитменлӗхе те пӗтермелли, халӑхӑн ҫул ҫӳревне хӑтлӑрах тумаллине палӑртрӗ хула ертӳлӗхӗ. Раштавӑн 7-мӗшӗччен хулара чарӑнма юрамасть паллӑсемпе юнашар эвакуатор ӗҫлет табличка вырнаҫтармалла. Ҫакна хӗлле хулара ҫулсене юртан лайӑх тасатса тӑрас тӗллевпе тӑваҫҫӗ. Мускав районӗнче хушма паллӑсем 35 вырӑнта, Калинин районӗнче 19, Ленин районӗнче 17 вырӑнта пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.